Na San Nicolas, pa ser specifico na Teresita Plein, caminda cu nos por ripara cu un asfalt hopi deplorabel, hopi buraco den asfalt, caminda cu ta forma un peliger no solamente pa muchanan cu ta hunga riba speelplaats aki, caminda cu un scol, cu ami ta considera e scol aki, ta un scol, miho scol, of un di miho scol di San Nicolas, caminda cu nan no por brinda un lugar apto, sigur pa muchanan hunga riba djele. No obstante cu nan ta duna un tremendo les, nan ta tremendo maestronan, pero nos ta ripara cu e asfalt aki ta forma un peliger eigenlijk pa muchanan. Pero no ta solamente esey, no ta solamente pa muchanan, pero e parokianonan tambe cu ta bishita e misa Santa Teresita ta para nan auto akinan. Nos papiando di hendenan por ta di tercera edad cu ta bin bishita e misa y nan mester cana riba un asfalt asina aki cu ta forma un peliger pa nan. Nos sa cu hendenan di edad, ora nan cay, nan por sufri daño na nan curpa irreparabel cu tur su consecuencianan cu nan tin. Dus, y di otro banda tambe nos tin mas pabou, nos tin Santa Teresita Centrum, cu varios biaha mi mes a bin lezen akinan, informacion akinan, cu mi ta para mi auto akinan, pero anochi bo no tin luz, no tin iluminacion. Kemen bo ta cana akinan, bo por trompica cay abou. Loke ta hopi mas, mi ta bisa hopi erg, hopi hopi lamentabel ta cu nos tin, nos por comprende, nos sigui e reunion publico caminda cu a trata presupuesto di pais Aruba, cu nos por comprende cu tabata tin presupuesto pa traha riba e area aki, riba pleintje aki. Pero nos pregunta ta como fraccion di PPA awe, unda e placa a keda? Di con ainda e pleintje aki ta yen buraco? Anto pakico awe mi ta trece padilanti? Pasobra ta un bon momento, caminda cu tin vakantie di scol, muchanan ta na cas, caminda por hasi e renovacion adecuado pa e pleintje aki, caminda cu bo no ta stroba les. Kemen bo por hasi tur e trabou awe, den simannan aki cu no tin mucho trafico riba e pleintje aki, caminda cu despues ora muchanan bin bek scol, nan por haya un pleintje bon.